laki akashwani dipu pini nilitum ason eso keso kupuson pensi ka chipajok nang jima mati English alam pen ke dental health po aput hak chihut chiput pon jia phansi nilitum ladak bor ipon lo lasi laso puthak klardak pen radio kar juara da phan kapachini jia phan pura karbiang longang bong inut aso ahinana thu kelanga doktora phansi chophapon iklo alangli ke ino dental surgeon lapenti alangli Assam Cancer Care Foundation alongsi sai claim ikbom alangli men laki Dr. Rengmirso Ronghangpi la sinon alangli nile tuma microphone athing no nang ni tanglo tangte doctor aprangsi akaswani diphua hinpen nangli phan suri kardom nang pajir iklo kardom tangte doctor aprangsi alam the chethandam iksenang kupia phansi dental health pu kipudam iklo nangli hinpen than ikjima oral health mate like dental health lo anke oral health puke ilitum la angho arlo kaduk kawe la eso pen danglok eso ni la eso angham ede ingtur mesen pen kichilana thek anke mesen pen kepathir thip thek henlo healthy oral mouth pu ilitum bangke pudam iglo adun thu alam thi chithandam iksenang inghor lo along ason kisodo lason si eso inki kecho ingho ke men ede ke men lapen gam mate eso areng along akiso la ko puson pen sinang ke plang lo radio kar juara da tuma phan than ikjima doctor ilitum kachichini dunji ke ladak ilitum aso bang thir thip loma ma kimesen loma puke ilitum nije se mane angthek mukha chelang dun bom nangji nonason la ingho arlo pate like ilitum angho mesen pen ki thir thip je phan ki chini je phan ke lahai eno angthek mukha ha chelang dun bom nangji la eso long lahai aki et aki ik arlong ason kangtang ason lai eso long kachibon ason chithek long lo pote la hai bangke kaheno angthek lo angke la son thot simo la hai arlong ason kachibon eso long do la pilo mo klem jikela eso ni phanta mo aber pasun bom ason angthek thek long po angke apor pe pen eso ke jog ji ason angring chithek long ik po angke eso penta avi ke jang ason angthek chithek long ik po angke mo la eso angki ki chua son da angthek che thek long po angke eso penta la angnim kachilong ason che thek long ji angke eso ke serem la hai bang ke sop angthek ka heno ason lo la hai le angthek le ili tum che thek long lo pote mane ili tum bang doctor long pale dam iknang ji angke no na son inghwar lo la ide long ma ingtur long ame ki do arjiding penta la so amek mi rek pote la so angthek ta ka heno angthek lo la se ili tum bang ke asap ok chere ji phanse ili tumbang bor inang ji non inghoar lo amek kichi thek long pu ili arleng tumge kowe ki cho abe ki dosi ki ong la si arni ding pen la kowe ki cho abe dolo pute la ingho kaching pun e ason hedi ang thek chi thek long ta hai lata kaheno ang thek lo ke patini ji phan abidi ta ili tumbang claim un la son iri mon thom ingho arlo palut un e ason ang thek chi thek long lo pote la bangke kaheno ang thek lo la duma ke chu duma ke mong arjiding pen ili tumbang en ik bom lo pote la ingho arlo ta la son akilok ake air la son ang thek ili tum chi thek long ta hai angke birik ke chun e mane akiso ke chun e ason ang thek chi thek long ji angke la hai ang thek ta kaheno ang thek lo lase ili tumbang hai ang thek chi thek long lo pote doctor long pale dam ik nang ji tong sikot ke men la hai ke so long lo pulo tang te men ku pc claim ik nang po kwan ma ke prap ili tumbang ke doctor long pale dam ik phejji phanse bor inang hi mane amek ke non ili tumbang chi than pon lo la tobacco a jog duma ki chua jog tang holong amek do kok ta hai la son thak se ahut pen la eso kangchim mane eso kire dolo putela abatai la so aso ing om long chekor pon bom lo putela so amek ta mi thuik irek pute cancer ason amek man ik ta hai asupose ili tumbang ke kachiri ji phanse bor inang ji kai ke ta angke mane la son thot se ili tumbang ta doctor long ke pale dam ji han
si bor inang ji laso keso cholong lo bolo dang ti tong se kot pen konat adim si chilang nang ji doctor ajada hormuta li to bangke arjulong lo prevention is better than cure po mane kicheng penle chelana dun theklo pote keso tante angko pen ta ili tumbang pavir unji kalite chelang dun da prang lo pote tangka kidam ta pajum dun unji la son thak si ile tumbang ka heno ang thek chi than pon la aso pen avinang ke jang ang thek chi thek long pote mane ile tumbang kicheng ke prevention alam ile tumbang ching kilo la se brush kai ke ta ile tumbang ke so bang ching thik vernang ji anke kicho theklo pu pen ke hedim lai osomar tum lai ki jodmu ben kicho theklo pu pen ke ili tum he ingho he kangthir pen se ki biji phansi bor inang ji kai ke ta langke la eso chonche angko pen la osomar tum ta mala moklang chubom hut pen ta ili tumbang la kangthir ape ason en pen hedi langkar om pen hedi la angho arlo he vendun bom nangji la aso chonche angko pen ta anke la aso ki chon ki cheng pen lopote ili tumbang ke aso ingthi dun bom nangji aso ingthi dun bom nang po anke un lopote batai un lo mane batai hini ason bangke ili tumbang ke eso chingthi nangji adaprang kithur pen anke ajo megjang ja prang isu ching thinang ji angke la osomar tumphan bangke mane ili tumpang ke toothpaste ke en pe colgate ma toothpaste ke en bang ili tumpang brush long pura pajum het nang ne mane asap ole en ta chok non son rice grain amount pe di la an le en ta chok anke non ili tumpang ke pea size amount la an le en ta chok la motor ma size amount le en ta chok anke osomar tumphan ki la sang amu pumbulo de la thek le en ta chok mane a hot pen la toothpaste long ha ta toxicity to kok ti ma ti la support se la an anta brush pangke kai kita kuri ji phanse bor inang ji mane adaprang pen ajo la bangke prevention alam lo tangte doctor hala aso pamopen chathan lo aso kere ta dokok iti ko son no la so cheplok ik jok nang ji ma mate la pu pado ikok ta chok la aso kere ason ili tumbang chi theklong lo pote doctor long pale dam ik ji phanse bor inang ji kai kita la pale dam pen doctor bangke mane clinical examination per first nang lang ik po aso bang kere dolo pote la akire bang ta pakom un kalilo pote la sopi heknang jok ji ma la kere le pakom ji ma la da doctor la clinical examination kuri that se alang li tumbang decide po kolosi nangli phan ki me ji ma la lo Mix en la doctor nangli clardak pen ke than pachinia pot ko son pen si kesu ke chalana nang jima la pen ka chepa jok nang jima puthe la pen te doctor adun thu chethanam iksene la so kesu pamedet unma mate la so kesu kapamedet jia phan pia dowai ke chu iksi ke mi ikpo amu chethan iklong lo la prevention ala mane ko son si ili tum kicheng pen le chelana dun theklo pote ili tum mane kesu ta pajum dun un la son thak si ili tum bang la kesu le long lok lo pulo pote ili tumlong kaprek asai do keso ke pakom je phan like non nili bangke protected that po directly a patient phan lang le tik ke non ili tumlong first ke patient le nang le lo pote ili tum bangke first isi clinical examination kuri po la so phi x-ray kuri po la ke la son thak si ili tum bangke la so api se treatment plan bangke dak bang se decide ekpo kicheng ili tum chethan lo hamo la eso long la aki ik ason kar that ason la arlong ason ahut pen chebon het ason ang thek che thek long pute la so ang thek mane la so hormu kidoke mane ingho oral health aphan make e la si la son ang thek le ili tum che thek long lo pute mili tum bang doctor long pale dam ikji phan se bor inang je angke ili tum bang ke mane doctor ma skilling po professional cleaning po alang li tumbang klem po mane la so hormu ke un anle brush le chingthi pusita kak un e la so pot se li tumbang ke professional scaling mane cleaning kuridam iknang je la ke eson lo angke la so
phi la so phi la angki ki chu ason ang thek chi thek long pate ili tumbang ke mane decide po la either feeling dowai dak aso dowai thap ipo kalite aso phi la angkur mane aso ke first nilitum bujida mang mane aso ke eta apart dolo mane ke aso aber ke angkur do so la angki ke chole angkur anle dam rock lo pate ili tumbang ke root canal treatment po klemik la so ateng si ili tumbang x-ray pen selang ikpo la angki ki chobang la angkur an ani tumbang pulp pu de la pulp an le dam lo pote la bangken li tumbang ke root canal treatment claim iknang kokpo mane asota aso a layer hedi ke chengsi ki la aso a layer do ekta first layer ke nitum pudam dam enamel pupu second layer ke nitum dentin pudam dam third layer bangge pulp pudam dam la aso angki le pulp po anle dam rock lo pute ni tumbangke angkur pense sapha nang kok po angela sapha pense dowai hai thap nang po angela so treatment bang phan ke le tumbangke root canal treatment polo la da eson a treatment lo ako isi bang dolang mane angkur anle dam de mane hala pulp anle dam de pute la bang ke nitum la filling kuri penta aso bosai un lake mane aso hek hedet acho aso la x-ray kuri pen silang po la so aso bosai un e ma plok nang joki ma dowai ke thap pen mi ikjima ma plok iknang kok jima la ke clinical examination ma x-ray kuri det se li tombang treatment bang ke plan kuri unje choroi glo doctor nangli misen pen than pachini ponapot radio card juara da tum sitami kachepa jok awar sai la pen kachelana nang je awar sai hin chini dam ikpo pusini lining thelo asi adun thu chethanam thu iksina la so inki ke cho akiso osomara tum det si long chot ma mate arta ki do tum ta cholong theklo la pen te kopuson pen si la so inki ka cholong lo doctor osumar tumdet pukali kaduk kaveta la soha kiso ke long un polmani tum le la kicheng si li tum le chinki la oral health la brush kiching thi la haile paka ke putyang ke la sini a hormu kichu sugar a hormu a diet long le bisido anke mane sugar diet consumption le ili tum ake ong pen ke en pute mane ing holong la son anki kichu ason mane ang thek long lok ta hai mane osomar tum chota kali arleng ki the tum ta la so ake so chilong thek la si ili tum ke kai ke ta pamuta chithan iklo adap prang pen ajo ke ili tum bang brush kuri ik nang je anke mostly mane most important ke la ajo brush kitching thi and lo ki important nai la si la so a habit pang le ili tum bang chi maintain dun thek lo pute mane la so anki ki cho la hai ta ki kom son ili tum bang chi thek long po mi ik pikla doctor nangli ke thana lam thi tangte doctor adun thu che thanam iksina rong rupa jo along ke se ga chilang ja phan tangka maha videta hai la pusona hud akijoi pen la so ki so ka chilana ja phan sarkar pen akirap du ikma nangli than ikjima doctor Sarkar pen akirap mane lon nili tum long la Difu Medical College do alangli tum ladakle kiso nang chilang phanwang iktame anke la PHC long haita do pen haladak sarkar tum kijoy pen lang ikpom kupipia putha ka bang sila akijoi awar sai bang ke do iklo aso kichilang nara hin bange sarkar pen talan akirap pangke do e anta nili tumlong la Difu Medical College long mane dental nat aso nat kilang a hindo pine kisung son dote ladakle bang ikame Difu Medical College hospital no akijoy pen ka chilang ji pute anke private clinics hai ta do hongle chilang dami pura la so a option ta do choro iglo doctor nangli than pachini thegapot adun thu akinang sot na alam che thanam iksina rong rup ajwa long ke asu inki ke cholong pulote ason ka phirem ke op mate ke pang om asaita claim mema mate la puson ke claim nang ni putong pujima nangli than ikjima doctor nile experience penan ke lason aso angki ke ho ma ke pa op lason pen ke nili labang ke thekdam long lelang hai nini je experience pen ke anta
nilima thateng ke lake ke than thap alam pusi budamik po poloma nilitum asai claim bom akamlong ke lason angki ki ho pujat bang ke litum bang claim klelang la suppose polma angki le kichu son dolo pude litum bang ko so appointment se angki kichu litum bang ke la so part bang ulai po angke dowai ke thap la son asai bang se litum bang claim bom suppose la hai ke pherem ke op hai bang ke la hai ke kroi bang ke than tap nang li ke than ji pu bang ke mane la hai ke claim ke henu mane olalo ke kroi tap ke kroi thap lo angke la seli tumbang lason aso ke so mate angki ki chu lason dolo pote li tumbang ke prabjin pen doctor long chepaklang dam ek phit sikime polma tan thu ong lo pote mo lason thak thak se ako tangkata ki jum thu po angke mo ke tan thu ong lo pote ili tumsi mane akisung do ik aking lalo choroik lo doctor nang li misen pen than pachini thega pot koson pen si ka pherem ke op mi mahinoma la so puthak nang li misen pen ke than ponapot la penti doctor che thanam thusina la so ke so si chelang pamilo ti ke mi una cha kong do jima mati inki ke chotang aso ke hek jok siwar hit nang poma mati la so aso hek hepin pen chelana pami ti un poma nang li hin pen than pachini ik thek jim o se ki chilang pen mi unji hamuta ni tum discuss lo la ki so bang tan ti ang ko pen le ili tum doctor long pale dam un lo pote la so aso phanta ili tum bang rai unji war hek hedat ta chok la so po se ili tumbang ke ko anma ke prap hai la kiso bang tan te angko moda chingki gloi li tumbang ke aso la pulp long an le dam de angko pen le ili tumbang doctor long pale dam un lo pote la aso phanta ili tumbang rai unji la support si ili tumbang ke ko anma ke prap la an se doctor long pale dam nangji ko anma ke prap la ansi akiso tami dam po angke la tangka ke dam ta kompo la so philo pote aso phanta mo plok thunang jok lo pote ako kaprek akisung dakta ako ilitum se phothupo mane esole ilitum plok thu jok lo pote digestion mane la kicho khai ki pangjir dam ke la inghoar lo pensi ki cheng la support sila esole avilo pote ki kor haita ki heje pameka keje pameka o lalo hege edet po lalo anke la son thot se mane la epok long hai bimaili tum ki chu hai kile damjita mane injir pameka ke ason se le tum bangke chithek long pola supaseng ke eso kichibi ji phan mane kenang sot athege lalo isike la digestion ajoklo anke la so phike ili tumbang suppose la aber aso suppose example lo aber aso le aso munpi le ili tumbang plok ik joklo pote la so ki plok adim long bangke isi adak dokok ason po matidi la so pose la athak aso munpi bangke la so adak long ki ng aphan he la so space ki endunji aphan dila aber nang sun bom ason ang thek long lok ta hai angkila aber la so as kang tang aso aber mane nang sun bom po angkila apor pe pen lata ki jok ji ason ang thek long lok po la so posi kai ke ta la aso phan bangke aso bang hedi ki rai dunji phanse kai ke ta bor inang jila se kun anma la aso ki so non ason sensitivity eso ke serem le ili tum chi thek long lo pote doctor long pale dam ik phiji phanse bor inang ji poloma la so philo pote ke serem pen se ki chengpo ke serem pen chengpo la so phike eso ke so ason chi thek long po anke la so phike la so aso bang ke so tan thu po anke na de phiang ke ni tum bangke mo aso bangke rai un e po dok ik jok nang kok po choro ik lo doctor nang li misen pen la pen klardak pen than pachini thega pot la pen te doctor adun thu che thanam ik sinang mo pen nang li ta pu ik lo la amun po aputha wisdom tit mate third molar aputha ili che thanam sinang la so amun po ke wang hut so thek pik la si la kupia pot si so ikara titi lo la pen te kupi ke klem pen si la so ke so bang pawi ik det ke mi ik po nang li radio kar juara ta tumaphan than pachini ik jima third molar mane la kijutsi aso eso munpo la si third molar mane kosono apor non kichikirla ajok dum kichikirla ajok hedi la kijutsi aso bangge kivira son nili tum bang hedi ang thek pon long lo aprang iphi tum mane aprang ili tum our ancestors tum kichu akivaya ok kichu mane hard food kichu ajok si mane di ing om eso aribi a space bangke dak do o ason se theklong la so posi la so
asota ke chonji phan adak dokok titi anta non lom ke la eso ari pi hem ke cheng long la eso ke wang ji ari pi long ki bia jok mane adak ka via jok la so aso bangke ki vi rason se ile tumbang thek long lo anke kalite eso ke wang bang adak ka vedat po ke wang nang ji ke la straight wang nang ji vertically wang nang ji hut pen horizontally wang rong titi anke la son wang rong lo pute anke ile tumbang ke so ason ang thek long po ki cheng ke adim mane adak ka via join lo anke la so aphilo adak ka via join lo one of the main reason lo ke wang nang ji vertically anke aphian horizontally wang jola so join se ile tumbang ke so ason chithek long lo la si eso munpi ki jut si eso munpi bangke mane ki choji phanta la an akam wang ik elo non lom bangke non nilitum adait si chelar bom lo aprang nilitum ancestors muda chithanik lo adait bangke raw meat la hai ki chua join se space to kongke non nitum adait bangke ke soft hoya join se space ta ave hoilo la support si la an la third molar bangke ke nang sot bangke ave non ilitum phanle kisung nang pi pote la so asu bangke ulai ik jok ta thangthe anke halapu andi kichipang thir ji ta hedi cost hoy brush ta hut pen le dam de dat titi ala so jok se hut pen hadang angki ki chua son ang thek long po anke food lodgement mane kupima ki chota hala daksi ki joma son thek long po la hai ang thek bangke ki me ang thek kali moilit la angki ki chua son ako ang thek long po la so pase prabjin pen asai dolo pote la so asu bangke ulai ik jok ta thang ki sung ave la pente doctor la soa wisdom tit mate asumun pi ke wang ko anarta hut si ke wang ik lo arta ke 18 to 25 angbong sivang wa ningkan trainer cap pen ningkan ingkoi rapho la so adak la choro ik lo doctor nangli clardak pen nang ke than pachini pot la pente itum ki jutsi chathanam ik senam non malom ke la brace ka chethona tum dopik la si la so brace ka chethon kupi loli ke do ik nangli than pachini ik jima la so treatment pange ne to pange ortho treatment pose popular hedi anke mane ko anma ke prap la arta ki kom hot penle la so a treatment claim ik long lo pote la ansi kemi ke prap ason la ansi ni litum ang thek long litum bangla so ortho treatment mane braces ka chithon ke mane arta ki kom mane litum bang growth spurt pupu hedi la so a por jujiang kole litum bang la so a treatment claim dun unlo pote la ansi kupima result ke me hedi longda prangji anke ang thek ke me ason longda prangji chethek longji mane pinso tum phan bangke kosom popo arta pinsotum bangke arlosotum pamo chithano itum growth spurt po mane la so apor aprang le la so treatment claim dun long lo potel a result pang mane la so ang thek he ke me ang thek he ki long da prang ji ason chi thek long ji arlosotum beke ningkan cap ra ningkan capen kripli angbong le chologai dun un pote mesen nason anke ang thek he long dap prang ason chi thek long po anke pinso tum bangke ningkan krihini ra ningkan kripho angbong lomle chologai long pote la ang thek kimi long dap prang ason chi thek long ji anta arta ong hota chologai ponta thang sik sakse logai me logai bom pinso tumbang arta bang prap ikchet lapulobo mane ningkan krihini pen ningkan krip ho ade arlo somar tuma bangke ningkan krip lipen ningkan capen ningkan arlo so tuma bang si chat ikchet arlo so tumbang chat ikchet man lalo nili tumbang ke sapo nili tumbang growth bangke nili tumbang prap ikchet lo pinso mar tum pen bangke anke li tumbang ke lalo la support si li tumbang la so apor aprang le li tumbang la ortho treatment claim dun long lo pote a result bangke lan su se ki me pen ki prap ji a result li tumbang ang thek chi thek long pon ji anke la so phile claim ta thang sik sakse la so phita claim dun un tangte doctor la pinang ana tum ki isu ka chicken ki pen ba ka chingdon di pen ki chun e tum da dopi asila tum aphani ko son sinang lipu ik po mane la brace chethon ik vek nang jima mate la so hek plot si me jima mate ko pi ke claim pen si ke mi ik po eso kichi kenke mate ahut pen asu kichi kenke ason ili tumbang ang thek chi thek long lo pote ili ban kicheng si ke ili tumbang ke doctor long
pale dam iksikime la so phisi kupima a treatment claim nang jita alang li tumbang nang than dun thek pa mekapo la lo angkela aso ki chipakeng ji kenang sot ke potloma hutpen eso long la son crowding eso chikeng ke ason le ilitum ang hulong ang thek che thek long lo pote a hutpen kicho ason ta hala da kiching thang ason ang thek long po angkela arji ding pen la hai le ching thang lo pote healthy gums pang mane eso ni ba me me dat ason ang thek che thek long po angkela hutpen eso pen avi ki chon la hai ang thek che thek long lok ta angkela hai ba ki me ang thek kali la si eso ki chipakeng ji phan ke lata isi a reason lo aso phike aesthetic ili rj emohor la eso le keng lep lo pote emohor ta mesen angke ke prek ason chithek long ji anke lata ekta reason lo la suppose si kinang sot a reason ke nalo ekta ke aesthetic wise so ekta ke la dental problem lo la so aphi ke clinic doctor pen chitong et si kupia treatment se alang li phan ke meji ma la so phiang ke decide un lo choro ik lo doctor nangli clardak pen ke than pachini thekapot tangte doctor kachetha nangji ke alam do ik piklang bonsita aporalam do iko kapotsi pini ke lapuan le chithandam ikchot lo na nangli apor kachipi lapen radio kar juara da tumaphan nangli asu kachilana nangji aputha clardak pen than pachini the kapot chorolo nangli ke klema sayalong anso se arnam le ahir jumenam pa pidun lo na lasi pini ilitum chihut chiput alamjir ke lapuan le ington ikok lo na puthot nangli phan suri akardom